Xalais tuaj txog Fab Kis teb os, nyob zoo rau cov kwv tij sawv daws na. Nws kuj tuaj tsis ntau thiab yom, tuaj li 300 lub xwb ces yog leej twg uas ho xav tau no ces kav tsij sau ntawv rau kuv maj maj ua ntej uas yuav tag na. Nej cov nej tos tos lawv xub no qaj ntev tiag tiag li os, nej paub tias kuv mas tos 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 kuv tsis muaj tshuaj siv li mas kuv twb tshuav quaj xwb. Tuaj txog lawm na, tuaj txog lawm, yog li ntawd ua ntej tshaj plaws no ces kuv thov share pais tso na, pas tas share mus nej cov nej nug nug tias Maiv Neeb tuaj puas tau txog, tuaj txog na. Xub no mas qaj ntev tiag tiag li lawm, tsis hais nej laj tos, kuv thiab no kuv twb laj tos thiab na. Ces nej cov nej tos tos ces nej sau ntawv rau kuv na, cov me lub qhab nyob rau sab Nkus Yas los yog cov nyob hauv Fab Kis teb no ces nej sau ntawv rau kuv. Ces ua ntej tshaj plaws ces kuv hais nej tias lub no no ces nws loj dua lub qub lawm na, lub no ces nws muaj 25 gram na, lub no ces lub no lub me, lub no lub loj yom. Nws siab zog me me, tab sis mas lub tshuaj no ces nws muaj 25 gram nyob rau hauv lawm os. Ces yog leej twg ho xav tau no ces nej sau ntawv rau kuv tau na, thiab nej cov nyob rau sab Nplog teb no los yeej los txog ib yam lawm os, es kuv xav txais tos thais los nrog kuv muag na, leej twg uas xav los nrog kuv muag thiab leej twg ho xav los nrog kuv siv no los zoo siab txais tos na. Kuv lub ntawm no no ces nws yog ib lub uas kuv hais nej tias nws yog tham mas xaj os yom, nws yog uas Hnub no kuv twb muab tev, nws zoo yam li no lawm, nws loj siab dua. Ces kuv qhia nej tias kuv lub kas dej no mas lawv qhwv zoo zoo na, lawv qhwv zoo zoo. Muab tev rau nej saib. Yuav mus qhwv zoo tag npaum, qhwv zoo tiag tiag. Kuv lub kas dej no ces kuv thiaj lub hais rau nej sawv daws tias muag zoo kawg na, nws muag zoo zoo li os, nws muag zoo zoo ces siv zoo muag zoo kawg li os. Nej pom kuv cov kas dej no kuv nyuam qhuav ua tawm los tsis ntev no yom, tab sis mas kuj yog muag tag ces ua cov tshiab los na. Kuv ua tsaug rau sawv daws uas nej pab txhawb nqa kuv thiab lawm thiaj li muag zoo zoo peb sawv daws siv ua ke na. Ces nws yog xim nab noom ib yam li no xwb os. Nws yog xim nab noom li no xwb lawm, kuv qhia nej tias nej muab tha rau ces nej cov nqaij nws yuav zoo li qub kiag xwb na, tab sis qhov uas nws zoo tshaj ces nws tsis tsw qab heev heev thiab. Kuv qhia nej tias nws xwm nqaij zoo zoo thiab nws yog ib lub uas kuv hais nej sawv daws tias nws yuav poob kas rau kom uas peb cov tawv nqaij no na nws ib yam tias kom nws mis nab mis nuas na yom, nws muaj qhov tias ci ci tuaj na, nws ua rau yus cov tawv ci ci tuaj na. Ces kuv ntseeg tau tias lub no no ces nej yuav siv kav ntev zog lawm os. Lub no no ces yog lub 25 gram na, 25 gram ces nws yeej loj heev, nws yeej txaus siv lawm. Ces leej twg ho xav tau no ces kuv tso nqi nyob rau Fab Kis teb no ces kuv tso ib lub 20 uas cov phooj ywg sawv daws, vim hais tias nqi xa ces kim heev li na, qhov no ces twb yuav txog, kuv qhia nej tias txhiv los kim ho xa los kim na yom, ces yog leej twg ho xav tau no ces nej sau ntawv rau kuv na. Vim tias kuv kuj xav tias kuv yuav muab nqi xa rau nej sawv daws tab sis mas yog rau cov phooj ywg nyob rau Nkus Yas ces mus tsis laij nyuaj na yom, ces kuv thiaj li xav tias kuv ua ib lub 20 tsis nrog nqi xa rau nej sawv daws, leej twg xav tau ces sau ntawv rau kuv na. Ces hnub no kuv ntsib nej li no xwb os, ho nej cov uas nej tos tos no ces mam li npaj xa rau nej na. Ok, kuv ntsib nej li ntawd xwb cov phooj ywg sawv daws, kuv ua tsaug kuv cov tshuaj tuaj txog zoo siab tiag li os.